setiap masa, musim kehidupan kami melihat betapa sempurnanya kasih Tuhan. Baik di atas gunung, lembah sekalipun kami saksikan, sungguh sempurna penyertaannya. Kami berkumpul di gerejamu sebagai jemaat yang terus bertumbuh, dan kami rindu sungguh kuasa-Mu jadikan kami satu. Bawalah kami semakin mengerti, sungguh indah hidup di dalam Tuhan. Ku diberkati untuk memberkati hidup sebagai duta kami. PCM Kristen maju. Di setiap masa, musim kehidupan kami melihat betapa sempurnanya kasih Tuhan. Saudara yang kekasih di dalam Tuhan, Geliefde broeders en zusters in de Heer. Allah kita itu baik, amin. Dan kesetiaan Tuhan sungguh terbukti dalam hidup kita. De trouw van de Heer is zeker getoond in ons leven. Bukti kesetiaan Tuhan, Het bewijs van Gods trouw. Dia mati untuk kita, Hij was gestorven voor Dia ons. bangkit untuk kita. Hij is opgestaan voor ons. Dia naik ke surga membuktikan bahwa dia tetap Allah. En hij is ten hemel opgevaren dat hij werkelijk laat zien dat hij God is. Tapi dia mencurahkan Roh Kudusnya. En hij heeft daarna de uitstorting van de Heilige Karena dia Geest. mengerti betul Gegeven. siapa kita. Want hij begrijpt wie wij eigenlijk zijn. Dia tahu kita tidak bisa berbuat apa-apa tanpa dia. Want hij weet dat wij niets Karena itu zonder dia hem berikan Roh kunnen doen. Kudusnya We hebben de Heilige Geest sebagai nodig. penghibur, Als trooster, sebagai pembimbing, als ons leidsman, sebagai penolong. als ons Karena kita helper. tidak bisa berbuat apa-apa sendirian. Want hij weet dat wij niks kunnen doen zonder hem. Karena itu siang ini saudara, En daarom deze middag, mari kita angkat pujian penyembahan yang terbaik kepada Tuhan. laten wij het beste lofprijs geven aan hem. Sebab hanya dia Allah yang layak. Want hij alleen Terima is segala waardig. pujian dan penyembahan kita. Alle lof en eer Terima en aanbidding segala te ontvangen. pengagungan kita. Alle prijs en lofprijs Haleluya. Saya undang semua berdiri. te ontvangen. Laten wij opstaan. All the saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crown before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Haleluya. Hanya Engkau Allah yang layak terima pujian pengagungan kami Tuhan. Sama-sama kita katakan, all
Firman Tuhan berkata, Gods woord zegt, penyembahan kita onze aanbidding adalah seperti dupa yang harum di hadapan Tuhan. is als een reukoffer voor het aangezicht van de Heer. Biar hari ini kita nyatakan kepada Tuhan. En laat het vandaag zijn dat wij Dari pagi belijden. sampai malam. Van Dari de, bangun tidur sampai tidur kembali. van het begin van Biar de dag tot de penyembahan yang harum avond. di hadapan Tuhan kita naikkan. Laat ons aanbidding en lieflijke reukoffers zijn. Worship arise. Day and night, night and day, let worship arise. Day and night, night and day, let worship arise. Day and night, night and day, let worship arise. Day and night, night and day, let worship arise. Day and night, night and day, let worship arise.
menyembah-Mu Tuhan, di dalam roh dan kebenaran. Kami menyembah-Mu Tuhan, kami menyembah-Mu dalam roh dan dalam kebenaran. Terima pujian penyembahan kami Tuhan. Haleluya, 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 Yesus ik vertrouw op u.
deze Pinksterdag, Kita percaya wij geloven akan terjadi pencurahan Roh Kudus besar-besaran di dat tempat de ini. Heilige Geest Yang uitgestort mag percaya zijn. sorakan haleluya. Halleluja. Yang percaya sorakan Die geloven haleluya. zeggen halleluja. Roh Kudus pasti tercurah di tempat ini. Heilige Geest zal zeker uitgestort worden op deze plaats. Haleluya. Sama-sama katakan, Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapannya yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Sekali lagi katakan, Roh Kudus tercurah di tempat imani saudara. Urapannya yang ajaib memulihkan imannya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Katakan hari ini. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari sama-sama bersorak saudara. Mari bersorak bagi Dia. Yeay! Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Oh, minyak baru tercurah, penuhi umatnya nyata kuasanya. Sekali lagi katakan, Roh Kudus tercurah di tempat ini. Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapannya yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak saudara. Mari bersorak bagi Dia. Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Mana sukacitanya saudara? Minyak baru tercurah, urapi umatnya nyata kuasanya. Sekali lagi, anggur baru tercurah. Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, penuhi umatnya nyata kuasanya. Nyata kuasanya di tempat ini. Nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Saudara, kalau Roh Kudus tercurah, Broeders en zusters, als de Heilige Geest is uitgestort, sesuatu yang dahsyat terjadi. er zal iets gebeuren. Kebangunan rohani terjadi. Een opwekking zal plaatsvinden. Opwekking terjadi. Opwekking zal plaatsvinden. Revival terjadi. Revival zal Berapa banyak yang plaatsvinden. percaya? Wie gelooft van ons? Wie van ons gelooft
geloven dan. Amen. Revival, revival. Revival, revival. Revival in the land. Nations will come and worship you, oh Lord. From the north to the south, from the east and to the west. There is revival. There is revival in the land. Hallelujah. Sama-sama katakan revival, revival, revival in the land. Nations will come and worship you, oh Lord. From the north to the south, from the east and to the west. There is revival in the land. There is revival. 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 There is revival in the land. Sebab ini yang kita doakan, saudara. Sebab ini yang kita doakan. En want dit is ons gebed. Revival in this land. Opwekking in deze land. Opwekking terjadi In di dit Belanda. Opwekking hier in Nederland. Dan kita berharap itu mulai dari gereja ini. Amin. En laten wij ook Halleluja. beginnen met onze kerk. Haleluya. Amen. Puji nama Tuhan. Siapkan hati kita untuk menerima kebenaran firman Tuhan. We willen luisteren naar de waarheid van Gods woord. Undang Roh Kudus hadir di tempat ini. Laten wij de Heilige Geest uitnodigen. Bukan hanya di gedung ini. En open uw hart zo wijd mogelijk. Tidak hanya hadir di gedung ini. Er is geen dag in dit leven, Tapi hadir di dalam hati kita. maar Hij leeft, Hij is aanwezig in ons hart. Undang Roh Kudus hadir di hatimu. Nodig Undang de Roh Kudus Heilige hadir di Geest pikiranmu. in ons hart, nodig de Heilige Geest in ons Hari ini gedachten. semua tentang Roh Kudus. Haleluya. Hari ini semua tentang Roh Kudus. Vandaag is alles over de Heilige Geest. Penuhi kami Tuhan dengan Roh Kudus-Mu Tuhan. Vul ons hier met uw Curahkan Roh geest. Kudus-Mu di tempat ini Tuhan. Vul ons hier. Kami rindu lawatan-Mu Tuhan. We verlangen naar Kami u, rindu ontsnapping. lawatan-Mu Tuhan. Shekara, shekara, bara, bara, bara. Shekara, shekara, bara, bara, bara. Shekara, bara, shekara. Curahkan Roh Kudus-Mu, curahkan Roh Kudus-Mu Tuhan. Oh, api Roh Kudus membakar tempat ini. Api Roh Kudus membakar hati kami. Curahkan melimpah Tuhan. Hujan Roh Kudus terjadi di tempat ini. Hujan Roh Kudus terjadi di tempat ini. Haleluya, haleluya. Bukan hanya menjamah yang dewasa, bahkan menjamah yang pemuda, menjamah yang remaja, menjamah anak-anak, semua dipenuhi Roh Kudus-Mu. Haleluya, haleluya, haleluya. Holy Spirit, rain down. Holy Spirit, rain down. Rain down. Hujan Roh Kudus di tempat ini. Holy Spirit, haleluya, haleluya. Holy Spirit, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan Halleluja, Yesus. halleluja. We danken u, Heer Jezus. Kembali lagi siang hari ini Tuhan, We zijn weer terug kami boleh berkumpul untuk memuji dan membesarkan akan nama-Mu. deze middag en dat wij samen kunnen zijn of kunnen komen om uw naam te vergroten en te prijzen. Dan mendengarkan firman En zo Tuhan ook uw woord zullen horen. dalam ibadah online ini. In deze online dienst, Mari Tuhan berbicaralah kom Heer, wilt u tot ons allen spreken. melalui firman Tuhan. Door uw woord. Karena firman-Mu adalah kekuatan Want kami. uw woord is onze kracht. Dalam nama Tuhan In Yesus de naam van Kristus, onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa sambil willen wij mengucap bidden syukur. met dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Puji nama Tuhan, saudaraku Prijs sekalian. de naam van de Heer, lieve broeders en zusters. Pada ibadah online ini, Bij deze online kita dienst akan melihat kebenaran firman Tuhan willen we samen de waarheid van Gods woord, yang saya beri judul wat ik als titel geef, Hidup Damai dengan Semua Orang. te willen leven in vrede met alle mensen. Mari saya mengajak Kom. saudara membuka di dalam Roma 12 Ik wil met u openslaan in Romeinen 12, ayat yang ke-18. vers 18. Roma 12 ayat Romeinen 12, 18. vers 18. Apa yang dikatakan oleh firman Tuhan Wat zegt kepada Gods kita? woord tot ons allen? Sedapat-dapatnya, kalau hal itu bergantung padamu, Houd zo mogelijk, voor zover het van u afhangt, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. houd zo mogelijk vrede, leven met alle mensen. Saudaraku, dunia di Broeders mana en saudara zusters, dan saya tinggal saat De ini wereld waarin u en ik vandaag de dag leven, diwarnai dengan berbagai macam peristiwa-peristiwa yang menakutkan. wordt gekleurd met zoveel gebeurtenissen die ons ook angst kunnen geven. Di satu sisi kita hidup di era konektivitas yang tanpa batas. Aan de ene kant hebben wij verbinding met elkaar en dat wij connectie kunnen maken eigenlijk zonder beperking of grenzen. Di mana informasi dan gagasan serta opini bisa menyebar dalam En hitungan dat wij detik. kunnen horen zoveel informatie, opinies, meningen overal van heel de wereld. Tetapi di sisi yang lain kita menyaksikan Maar aan de andere kant kunnen wij ook zien of getuigen ketegangan atau peperangan antar kelompok, antar etnis, bahkan antar negara semakin masif. en zo dat er ook oorlogen of dreig van oorlogen zijn tussen volken, tussen naties. En dat er ook grote bedreigingen zijn daardoor. Dan semua itu dapat memecah belah persatuan manusia. En dat alles kan de eenheid of het leven van de mens in verdeeldheid brengen. Berita konflik, berita Berichten van pembunuhan, conflicten, berichten van moorden, berita peperangan kita bisa dengar setiap hari, berichten van saudara. dreiging van oorlog of oorlog. Dat kunnen we bijna dagelijks ook horen. Sehingga timbul pertanyaan di dalam hati En kita. dan kan ook die vraag bij ons in opkomen. Apakah mungkin hidup berdamai dengan semua orang di tengah badai permusuhan yang terjadi saat ini? Is het mogelijk dat wij in vrede kunnen leven te midden van stormen, van bedreigingen in deze wereld? Nah, seringkali ketegangan atau permusuhan nilai hidup manusia diukur dari keberpihakan, fringes politik. En zo afhankelijk van hoe wij zijn of wat we voor kiezen, is heel vaak afhankelijk van vriendjespolitiek. Orang yang berbeda dianggap sebagai musuh. Mensen die anders zijn, verschillend zijn dan ons, dan zien wij ineens dat ze vijand kunnen worden. Bukan lagi sebagai manusia yang berharga. Niet meer als een waardevol mens. Namun pandangan ini bertolak belakang dengan kebenaran yang disampaikan oleh firman Tuhan. Maar deze zienswijze gaat tegenovergesteld tegen wat Gods woord zegt. Hiduplah dalam perdamaian dengan semua En dat orang. we allen moeten leren in vrede te willen leven of te moeten leven met alle mensen. Nah, tadi kita baca saudaraku di dalam Roma 12 Daarnet tadi. hebben wij ook gelezen in Romeinen 12 van zojuist. Dikatakan sedapat-dapatnya.
Hier staat wel vermeld, houd het zoveel mogelijk als het kan. Semaksimal mungkin. Met andere woorden, zoveel mogelijk is zo maximaal mogelijk. Kalau itu tergantung pada kamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua Als dat orang. alles van u afhangt, dan moeten wij leren in vrede te willen leven. Ini bukan hanya sekedar advies dari firman Tuhan, En dit is niet zomaar wat wij denken, een advies, wat Gods woord melainkan ons ini geeft. adalah seruan yang kuat, perintah yang aktif. Maar dit is iets wat actief is, een actief gebod. Yang menunjukkan bahwa meskipun kita tidak bisa mengendalikan tindakan orang lain, Dat wijst uit dat wij niet kunnen overheersen of beheersen de daden of de werken van andere mensen. tetapi saudara dan saya harus memiliki penguasaan diri Maar u en ik moeten leren zelfbeheersing te hebben. atas sikap dan respons kita sendiri. En zo zelfbeheersing over ons eigen gedrag en over onze eigen reactie. Hidup berdamai dengan semua orang adalah sebuah tantangan, challenge buat kita. En te leven in vrede met alle mensen is vandaag de dag een grote uitdaging. Berarti kita harus aktif, kita harus memahami, membangun jembatan rekonsiliasi. Dan moeten wij willen activeren of begrijpen dat wij als overbruggers moeten zijn en verzoeners. Bahkan dengan mereka yang mungkin membenci kita. En zelfs ook de mensen die ons kunnen haten of haten. Ingat, orang Kristen, anak Denk Tuhan, eraan, een christen, een kind van God. tidak boleh punya musuh terhadap orang lain. Wij moeten de andere mens niet als vijand beschouwen. Musuh kita hanya satu. Onze vijand is er alleen maar één. Apa yang Alkitab katakan? Wat zegt de Bijbel tot ons allen? Iblis adalah musuh kita. De duivel is onze vijand. Musuh kita. Onze vijand. Iblis adalah musuh kita. De duivel. Nah, saudaraku, Broeders en zusters. yang menjadi perundungan kita pada siang hari ini En adalah wat de overdenking voor ons allen moet zijn op deze middag. mengapa Alkitab memberikan perintah? Waarom geeft de Bijbel ons ook een gebod? Hiduplah berdamai dengan semua orang. Leef in vrede met alle mensen. Nah, siang hari ini kita akan belajar En firman op Tuhan. deze middag willen wij iets uit Gods woord leren. Kita harus mengerti dulu apa itu kedamaian. Wij moeten eerst begrijpen wat heet het woord vrede. Kedamaian adalah tentang menyatakan pikiran kita, En vrede betekent dat wij menyatakan pikiran kita, sikap kita, tindakan kita dengan Tuhan. dat wij ook daardoor iets willen laten zien, onze houding, ons gedrag en onze daden vooral ook tegenover God. Ya, ini berbicara penundukan diri kita kepada Tuhan. En wanneer we spreken over vrede, sluiten vredehebbende spreekt over onze gehoorzaamheid of dat wij willen buigen aan Gods gebod. Sebab di dalam bahasa Yunaninya arti dari kata damai Want in de Griekse taal, het betekenis van het woord vrede eirini. is eirini. Itu artinya mengatur ulang. En de eirini betekent opnieuw regelen. Nah, jadi ketika saudara dan saya menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat Dus vanaf het pribadi, moment dat u en ik de Heer Jezus hebben aangenomen als onze Heer en Verlosser, maka pikiran kita, dan zouden ook onze gedachten, sikap kita, onze houding, tindakan kita onze daden diatur ulang, opnieuw geregeld of bestuurd moeten worden. dievaluasi sesuai dengan standarnya Tuhan. En dat wij alles ook daarin moeten evalueren volgens de standaard van de Heer. Itulah sebabnya Daud berkata, En daarom David heeft gezegd, ujilah aku Tuhan, test mij of proef mij Heer. cobalah aku Tuhan, Proef mij Heer. selidikilah batinku dan hatiku. Onderzoek mijn hart en alles wat in binnen mij is. Dengan mengevaluasi ulang kehidupan kita dengan Tuhan, En door die woorden laat ook zien dat wij ons leven moeten evalueren tegenover God. mengintrospeksi diri kita En onszelf willen onderzoeken.
Dengan demikian kita bisa memiliki kedamaian. En daardoor zullen wij daarna ook de vrede vinden. Karena kedamaian itu hanya bersumber dari Tuhan. Want de vrede, de bron van de vrede, is alleen bij God. Sehingga dengan melakukan demikian, En door dat te willen doen, maka kita dapat dengan mudah melakukan perintah dan Tuhan. zullen wij ook makkelijker mee omgaan met wat heet de geboden van de Heer. Yaitu hidup berdamai dengan semua orang. Onder andere te willen leven in vrede met alle mensen. Sebab bagaimana kita bisa hidup berdamai dengan semua orang Want hoe kunnen wij in vrede leven met alle mensen? jika kita belum berdamai dengan Tuhan? Wanneer wij zelf ook geen vrede hebben gesloten met de Heer. Bagaimana kita bisa mengampuni kesalahan orang lain Hoe kunnen wij de fouten van andere mensen leren vergeven? kalau kita sendiri belum menerima pengampunan dari Tuhan? Wanneer wij zelf nog niet eens de vergeving van de Heer hebben ontvangen. Itu sebabnya saudaraku, Daarom, broers en zusters, kita harus terlebih dahulu berdamai dengan wij Tuhan. moeten allereerst de vrede hebben of vrede sluiten met de Heer. Menerima Tuhan secara pribadi. En dat wij de Heer willen ontvangen persoonlijk. Mengalami Tuhan secara En dat pribadi. de Heer willen ervaren persoonlijk. Bagaimana kehidupan saudara dan saya diriset ulang, diatur ulang oleh Tuhan. U en mijn leven opnieuw gereset moet worden door de God zelf. Dievaluasi oleh Tuhan menurut standarnya En Tuhan. dat we zelf moeten ook evalueren en daarnaast ook naar Gods standaard bekijken. Baru kita bisa hidup berdamai dengan semua En orang. dan pas kunnen wij ook vrede hebben of vrede sluiten met alle mensen. Di dalam Matius 5 In Mattheüs 5, ayat yang ke-9, vers 9. di sana dikatakan oleh firman Daar Allah. wordt gezegd in Gods woord. Matius 5 ayat yang ke-9. Mattheüs 5, vers 9. Berbahagialah orang yang membawa damai. Zalig degene die de vrede brengen of de vrede stichten. Karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Want zij alleen zullen kinderen van God genoemd worden. Jadi ayat ini memberikan penghargaan tinggi, saudara. Dit vers geeft een hoge waardering. Bagi mereka yang menjadi pembawa damai. Hoge waardering voor al diegenen, de mensen die de vrede met zich willen meebrengen. Sebab seorang pembawa damai, Want als we zeggen een vredestichter, mereka berjuang untuk menghentikan permusuhan. zij houden op om steeds maar vijandschap te maken met andere mensen. Ya, dan menyatukan perpecahan. Itu pembawa damai. Vredestichters zijn mensen die de verdeeldheid opnieuw tot eenheid brengen, tot één geheel. Dan pas kunnen we zeggen, daar is vrede. Berbeda dengan iblis, saudara. Anders met de Satan. Iblis selalu mengadakan atau menimbulkan pemberontakan. De Satan zal altijd willen proberen rebels te zijn, altijd maar weer in opstand te komen. Perselisihan itu pekerjaan iblis. Verdeeldheid, oneenigheid of ruzie, dat is wat de duivel altijd wil proberen onder de ons. Tetapi seorang anak Tuhan, Maar voor een kind van God, di mana Kristus tinggal di dalam hatinya, daar waar Christus in ons moet wonen, kemana saja dia pergi, waar wij ook naartoe zullen gaan, di mana saja dia berada, waar wij ook komen, selalu membawa suasana damai. wij Haleluya. brengen mee de sfeer van vrede. Nah, apa Halleluja. maksudnya di sini membawa damai? Wat wordt bedoeld met de vrede hier? Dalam bahasa Inggrisnya peacemaker, In de Engelse vertaling, vredestichter. membuat damai atau pembuat damai. Degenen die vrede willen stichten. Artinya membuat dari yang tidak ada damai menjadi ada damai. Met andere woorden, die geen vrede hebben, dat zij daar te midden van hen vrede brengen. Itu adalah tindakan aktif dari seorang pembawa damai. Dat is de actieve daad, actieve handeling van een persoon die
vrede brengt. Saudaraku, Broeders en zusters, maksud daripada Tuhan Yesus mati di atas kayu de salib, bedoeling van de Heer Jezus gestorven aan het kruis, dia sudah menjadi syafaat antara Bapa dengan orang berdosa. is dat hij als bemiddelaar is geworden. Een tussenpersoon tussen de zondaren en God de Vader. Dan ketika kita dapat membawa pesan perdamaian kepada orang lain, En als we in staat zijn de boodschap van vrede te brengen tussen andere mensen. berarti kita juga adalah pembawa damai. Dat betekent, wij zijn dan ook de vredestichters. Ingat, Tuhan berkenan kepada mereka yang mendamaikan orang lain dengan Tuhan. God houdt van mensen, God houdt van personen die de vrede willen brengen, vrede willen stichten tussen de een en de andere mens. Dengan Tuhan juga. Ook met God. Sebab anak-anak Tuhan yang dapat membawa damai Want een kind van God in staat vrede mee te geven of te brengen, adalah mereka yang memiliki hubungan yang nyata dengan Tuhannya secara pribadi. zijn al die mensen, al die personen die ook een relatie hebben, een duidelijk zichtbare relatie met hun God persoonlijk. Seperti Yesus memberitakan damai sejahtera, demikian juga anak-anak Tuhan yang memiliki hubungannya dengan Yesus juga membawa damai, memberitakan damai. Zoals de Heer Jezus hier op aarde vrede heeft gebracht, vrede heeft gezegd, zo moeten wij als de kinderen van God ook in staat zijn de vrede te brengen, vrede te stichten. Mereka bersaksi tentang Yesus yang membawa damai. En al de mensen moeten ook getuigen over Jezus, die de vredestichter is. Membagi iman mereka. En zo ook een geloof te delen met anderen. Melayani orang lain dalam nama Yesus. En de andere mens willen dienen in de naam van Jezus. Mereka adalah ambasador dari perdamaian. Dat zijn de mensen die ambassadeurs zijn, vertegenwoordigers van wat heet vrede. Jelas di sini bahwa mereka akan membawa pesan damai yang luar biasa kepada dunia. Hier mag voor u ook duidelijk zijn dat zij zijn degenen die de vrede stichten, die de vrede brengen in deze wereld. Dan apa kata Alkitab, saudaraku? En wat zegt de Bijbel tot ons? Ketika seseorang membawa pesan damai kepada orang Wanneer lain, wij als mens, als persoon vrede, de boodschap van vrede meebrengen tussen of onder de andere mensen. Alkitab mengatakan De Bijbel. mereka akan disebut anak-anak Allah. Zij worden genoemd letterlijk de kinderen van God. Ini baru disebut anak-anak Allah. Dan pas zal je genoemd worden een kind van God. Jika di dalam kehidupan anak-anak Tuhan, Wanneer het leven van Gods kinderen, orang percaya, de gelovigen, di mana saja mereka waar berada, wij ook zijn of komen, kemana saja mereka waar pergi, wij ook naartoe gaan, mereka membawa pesan damai. wij brengen de boodschap van vrede. Jadi dari sini kita dapat membedakan, saudara, Van hieruit kunnen wij een verschil maken, onderscheiden. mana anak-anak Tuhan, Wie is nou een kind van God? mana anak-anak iblis. En wie is een kind van de Satan? Anak-anak Tuhan adalah mereka yang membawa damai, pesan De damai. kinderen van God zijn degenen die steeds de boodschap van vrede meenemen. Di mana saja dia berada atau mereka berada, Waar wij ook zijn, waar we ook zullen gaan of komen. selalu membawa damai. Wij Halleluja. willen de boodschap van vrede, vredestichters zijn. Dan Halleluja. saya berdoa, En ik bid biarlah saudara semua dat u allen, broeders yang en mendengarkan zusters, firman Allah die ini, het woord van God nu horen, saudara menerapkan, mempraktekkan, melakukan firman en dat Tuhan. u dat ook toepast en dat u dat in de praktijk wilt brengen, wat heet het woord van God. Yaitu membawa damai kepada semua En dat orang. is om Haleluya. die vrede mee te nemen, te brengen aan alle mensen. Nah, di dalam 1 Halleluja. Timotius 2, En dan verder in 1 Timotheus 2
ayat 1 sampai ayat 2, vers 1 tot en met vers 2. di sana dikatakan oleh firman Zo Tuhan. zegt Gods woord voor ons. Pertama-tama aku menasehatkan, Allereerst, ik vermaan u of ik adviseer u. naikkanlah permohonan, Waarschuw u dat uw smekingen, doa syafaat, uw gebeden, ucapan syukur untuk semua orang. Lihat, voorbeden en dankzegging te doen, hier staat het, voor alle mensen. untuk semua orang. Voor alle mensen. Untuk raja-raja En dan staat er verder voor koningen dan untuk semua pembesar, en alle hooggeplaatsten. agar kita dapat hidup tenang dan tentram dalam segala kesalehan dan kehormatan. Opdat wij een stil en rustig leven mogen leiden in alle godsvrucht en waardigheid. Itulah yang baik Dit is wat goed is. dan yang berkenan kepada Allah, juru selamat kita. Dit is wat goed is en wat aangenaam is voor onze God, onze heiland. Jadi saudaraku, dari sini kita bisa melihat dan Van belajar hieruit moeten wij iets beseffen of leren inzien, leren. seorang pembawa damai. We hebben nu over de vredebrengers, vredestichters. Mereka adalah orang-orang yang menaikkan permohonan doa dan syafaat dan ucapan syukur untuk semua orang. Hier lezen wij iets verder dan dat. Dat zijn de mensen die allereerst smeken, gebeden brengen, voorbeden en dankzegging doen voor alle mensen. Daardoor Kita bersyukur kepada firman wij Tuhan danken Gods woord. yang mengajar kehidupan kita. En dat ook ons zoveel dingen wilt leren. Apa itu artinya seorang pembawa damai? Wat is toch de betekenis van een mens, een persoon die vrede sticht? Dan Alkitab mengatakan, En saudara, de Bijbel maakt het ons duidelijk. Zegt dat ons. seorang pembawa damai adalah De vrede seorang stichter. yang selalu menaikkan permohonan doa dan syafaat dan ucapan syukur kepada semua orang. De vredestichter is de mens, de persoon die allereerst smeekt of gebeden brengt en voorbeden brengt en dankzegging doen voor alle mensen. Bukan hanya kepada orang-orang tertentu, bukan. Niet alleen voor degene die wij willen, waarvoor we willen bidden of bepaalde mensen alleen. Nee. Kita hanya mau berdoa kepada orang-orang yang kita suka, yang kita tidak senangi, kita tidak mau berdoa. Bukan itu, Het saudara. betekent niet dat we alleen bidden voor de mensen van wie houden en voor de mensen die wij niet mogen, van wij niet houden, willen wij niet bidden. Dat staat hier niet. Orang bukan hanya berdoa untuk orang yang suka dengan kita, tetapi untuk orang yang membenci kita, kita pun harus mendoakannya. Itu Degene Alkitab van wie katakan. wij houden, die wij lief hebben, maar ook daarnaast degenen die ons niet lief hebben, die ons niet mogen. Bahkan Alkitab mengajar juga berdoa untuk pemimpin-pemimpin pemerintahan kita. Dus voor alle mensen, en de Bijbel leert ons ook verder, bid voor de leiders. Berdoa untuk raja-raja. Bid voor de koningen. Supaya kita dapat hidup tenang dan tentram. En Dikatakan. alle hooggeplaatsten en diegenen die aanzien hebben, zodat wij allemaal een stil en maar ook rustig of vredig leven mogen hebben. Nah, kalau saudara membaca dalam Yeremia 29, Als u wilt lezen in Jeremia hoofdstuk 29, ayat yang ke-7, apa vers kata 7. Alkitab? Wat zegt de Bijbel tot ons? Apa kata Alkitab? Wat spreekt de Bijbel? Yeremia 29 ayat yang ke-7 berkata, Jeremia 29 vers 7. usahakanlah kesejahteraan kota kemana kamu aku buang. Zoekt, of in een andere vertaling Indonesisch zegt,
Doe er moeite voor de vrede te bewaren of de vrede te zoeken voor de stad waarheen ik u in ballingschap heb doen wegvoeren. Ini lihat. Hier staat het. Seorang pembawa damai We dikatakan, hebben over de vredestichters. berdoalah Zoek of bid untuk kota itu kepada Tuhan. voor de stad tot God. Sebab Want kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. de stad, haar vrede is onze vrede. Jadi kita lihat Alkitab adalah satu-satunya buku En wij lezen ook dat de Bijbel een boek is yang mengajar kepada kita sebagai anak-anak Tuhan en leert ons allen als kinderen van God untuk berdoa kepada Tuhan untuk pemimpin-pemimpin kita. en dat wij moeten bidden, ja ook voor de leiders. Untuk kota di mana saudara dan saya tinggal. En nu lezen wij iets verder dan dat, maar ook voor de stad waarin u en ik wonen. Itu adalah tugas seorang pembawa damai. Dat is de taak en dat is de verantwoordelijkheid van een persoon die als vredestichter is. Seorang yang membawa damai untuk semua orang. We hebben het gelezen, die de vrede wilt stichten, vrede wilt zoeken voor alle mensen. Dia berdoa kepada raja-raja, dia berdoa buat presidennya, Te dia bidden voor de berdoa koningen, te bidden voor de president, buat pemimpin-pemimpin negara, te bidden voor de regeringsleiders, buat kabinet, voor het kabinet, buat buat pemimpin-pemimpin regional, pemimpin-pemimpin wilayah. provinciale leiders, regionale leiders, plaatselijke leiders. Dia berdoa, saudara. Zij bidden dat soort dingen. Jadi sebenarnya Dus in feite, ada banyak hal yang saudara dan saya harus doakan. er zijn zoveel dingen waar u en ik voor moeten of behoren te bidden. Bukan hanya berdoa untuk setiap kebutuhan kita secara pribadi. En wij lezen nu, het gaat niet over onze persoonlijke behoeften of niet over onze persoonlijke benodigingen. Tetapi kita kembali lagi bahwa saudara dan saya diutus oleh Tuhan U en ik worden untuk door God menjadi uitgekozen. pembawa pesan damai. Uitgezonden om de boodschap van vrede met ons mee te brengen. Buat semua orang. En wij hebben het ook gelezen. Voor alle mensen. Dan Alkitab berkata, En de Bijbel zegt verder. kita harus mendoakan pemimpin-pemimpin kita. Dat we moeten bidden voor de leiders. Kita harus mendoakan mereka yang memerintah atas hidup. Wij behoren te bidden voor de regeringsleiders. Die regeren in het land. Terlebih dikatakan berdoa juga untuk kotamu. En dan gaat het nog gedetailleerder. Niet alleen de regeringsleiders, maar ook bid voor jouw eigen stad. Berdoa untuk kota saya di mana saya tinggal. Ik behoor ook te bidden voor de stad waarin ik zelf woon. Yang menjadi pertanyaan, mengapa? En de vraag is, waarom allemaal? Mengapa kita harus berdoa untuk kota di mana kita tinggal? Waarom dan en waarvoor dan moeten wij ook, of behoren wij voor de stad te bidden waarin wij wonen? Nah, di sini saudara dan saya harus mengerti. Dan Hierin saya mau moeten u en katakan, ik begrijpen, en ik wil dit zeggen. menurut Alkitab, Volgens de Bijbel, di setiap kota in elke stad ada orang kuatnya, ada penguasanya. is er ook een andere heerser. Di dalam alam rohani. Ik spreek nu over in geestelijke zin, Ja. in geestelijke situatie. Yang orang manusia duniawi tidak bisa lihat itu. En waarvan wij weten dat de gewone mens dat ook niet beseft en dat ook niet kan zien. Tetapi di dalam orang-orang rohani bisa melihat itu. Maar als we alles ook geestelijk zien of bekijken, dan weten wij dat dat soort krachten bestaan
of er zijn. Alkitab yang sudah mengatakannya. De Bijbel zegt het al ons voor. Mengenai roh-roh jahat yang ada di Wat udara. wij bedoelen over de kwade of boze geesten die er ook in de lucht zijn. Penguasa-penguasa yang ada di udara. Wereldheersers of de geesten die heersen in de lucht. Dan kita tahu karena Alkitab mengatakannya En kepada wij kita. weten dat omdat de Bijbel dat tot ons zegt. Jadi setiap kota itu ada orang kuatnya, Dus saudara. in elke stad, plaats of waar dan ook, er is iemand die heerst. Dan kita tahu tujuan daripada orang kuat itu adalah En wij weten dat degenen die als heerser zijn in die plaats, pencuri datang hanya untuk mencuri, membunuh, dan membinasakan. en wij weten ook een ander vers, daarover staat geschreven, de dief komt alleen maar om te stelen, te slachten en te vernietigen. Makanya saudara bisa lihat En daarom, vandaag de dag, kunt u dat ook zien. di dalam satu kota bisa terjadi bencana alam. En in één stad of in een bepaalde stad kunnen zoveel rampen, maar Bisa ook natuurrampen ontstaan. Terjadi pembunuhan. Kunnen ook zoveel moorden. Bisa ada terjadi kejahatan-kejahatan. Kunnen zoveel kwaad dingen worden gaan. Criminele dingen. Itu adalah pekerjaan daripada iblis. Waar komt dat vandaan? Dat is het werk van de Satan in de mens. Itulah sebabnya saudara dan saya ditempatkan Tuhan di dalam kota itu. En daarom u en ik, wij leven niet voor niets in een stad of een plaats. Adalah tugas kita bersama untuk melakukan peperangan di udara, saudara. En dat onze gezamenlijke taak is, of opdracht aan ons is gegeven, om geestelijke strijdvoering, Peperangan rohani. geestelijke strijdvoering in te gaan. Anak-anak Tuhan. En dat geldt voor elk kind van Gereja God. Tuhan. En dat geldt voor elke kerk van de Heer. Ditempatkan Tuhan De Heer heeft ons gezet in een di plaats, dalam satu kota geplaatst in een stad, supaya gereja Tuhan masuk dalam peperangan rohani. zodat ook de kerk de verantwoordelijkheid heeft om geestelijke strijdvoering binnen te gaan. Berdoa, bersyafaat kepada De Tuhan. Bijbel zegt duidelijk te bidden en daarnaast voorbeders te zijn tot God. Karena hanya dengan doa yang sungguh-sungguh kepada Tuhan, Want elk gebed, alleen het gebed dat met heel ons hart wordt gebracht tot de Heer, dapat menaklukkan orang kuat itu di dalam kota itu. kan elke macht of kracht Halleluja. wat er is, wat er bestaat in de stad, doen onderwerpen of doen buigen. Halleluja. Hanya dengan doa yang sungguh-sungguh. Alleen het gebed met heel ons Halleluja. hart gebracht. Sebab firman Tuhan dengan jelas mengatakan, Halleluja. Gods woord zegt dit ook. berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan. Letterlijk zoals het is, bid nu voor de stad waarin u woont tot God. Sebab kalau ada anak Tuhan, ada gereja Tuhan, Wanneer Gods kinderen daar zijn, maar daarna zeker de kerk nog is in die stad. yang menjadi peacemaker, pembawa damai, pembuat damai, Degene die als peacemakers zijn, vredestichters, vredebrengers. mereka berdoa kepada Tuhan. Wij behoren tot God te bidden. Dan Tuhan akan mengalahkan roh-roh jahat, orang kuat di dalam kota itu. En door de gebeden zal God al die wereldheersers, wat in de geest is, ons de overwinning doen geven. Dan ada damai sejahtera Tuhan dalam kota itu. En dat hier letterlijk staat dat de vrede van God in de stad mag zijn. Sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraan kita, saudara. Want de vrede van de Halleluja. stad, of de rust van de stad, is onze vrede, is onze rust. Halleluja. Kalau kota di mana kita tinggal mengalami damai sejahtera Tuhan, itu juga menjadi milik saudara dan saya. En als wij dan in de stad in rust kunnen leven, in vrede kunnen leven, dan is dat wat ook van ons is.
Jadi saudaraku, Dus broers en zusters, pengertian berdamai dengan semua orang adalah de betekenis van in vrede te willen of te kunnen leven met alle mensen, kita memberikan impact atau dampak positif is dat wij vanuit onze kant een impact, invloed moeten uitoefenen. Positief gezegd. seperti doa Tuhan Yesus, datanglah kerajaanmu. Zoals het gebed van de Heer Jezus, laat uw koninkrijk komen. Jadilah kehendakmu di sorga dan di bumi. Laat uw wil Haleluya. gebeuren, laat uw wil zijn in de hemel, maar ook op de aarde. Kerajaan Halleluja. Allah ditegakkan bagi setiap kota dan wilayah di mana saudara dan saya tinggal. Laat Puji het Tuhan. koninkrijk van de hemel, het koninkrijk van God bevestigd worden, geplant zijn in de stad waarin u en ik wonen. Itulah sebabnya firman Daarom, Tuhan Gods berkata woord kepada kita, Zeg dit tot ons. sedapat-dapatnya Zoveel mogelijk. usahakanlah di dalam kehidupan In de kita. andere vertaling zegt, doe er moeite voor. Semua itu bergantung kepada kita, saudara. Zolang het van u en mij afhangt. Hiduplah dalam perdamaian Leef dengan semua orang. in de vrede met alle mensen. Sekali Yesus, tetap Yesus. Eens voor Jezus hebben gekozen, we blijven voor Jezus kiezen. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegent u allen. Mari kita berdoa. Kom, laten we samen bidden. Bapak, terima kasih. Vader, wij danken u. Hambamu sudah menyampaikan pesan firman-Mu. Dienaar heeft de boodschap van u doorgegeven. Apa yang kau kehendaki di dalam hidup En ini. wat u wilt van ons, Supaya hidup ini zodat ons leven membawa damai. de vrede brengt. Hidup dalam perdamaian dengan semua En orang. dat wij in vrede willen brengen en leven met alle mensen. Terima kasih Tuhan. We danken u, Heer. Tanamkan firman-Mu di Plant dalam uw hati woord kami. in onze harten. Sehingga di dalam hidup kami Zodat in sehari-hari ons eigen dagelijks leven, kami dapat melakukan dat wij kunnen doen perintah Tuhan. dat gebod van u. Tentu dengan pertolongan dan pimpinan Roh Kudus. En dit zeker alleen door de leiding en zo ook door de hulp van de Heilige Geest. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Jezus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Kami Christus sudah berdoa sambil hebben mengucap wij syukur. gebeden met dankzij. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Saudaraku, sebelum Brothers and sisters. saya doa berkat, Voordat ik sluit met het zegeninggebed, saya akan menyampaikan mededeling pengumuman wil ik ook een mededeling aan u doorgeven di minggu-minggu ke depan. in de komende weken. Jadi hari Minggu depan Dus volgende week zondag masih ada ibadah online. is er nog steeds online dienst. Dimulai jam 2 siang. En natuurlijk om 2 uur 's middags. Dan pada hari Minggu tanggal 24 Agustus, En dan op de zondag 24 augustus kita akan kembali ibadah onsite. zullen wij ook de diensten hebben in het gebouw onsite. Dan firman Allah akan dilayani oleh Bapak Pendeta Jimmy Manuhutu. En Gods woord zal gebracht worden door voorganger Jimmy Manuhutu. Kita berdoa untuk Basar. En vergeet ook niet te bidden voor de activiteit van de bazaar. Di mana hasil dari Basar itu kita akan sumbangkan buat anak-anak yang ada di Sorong, Papua. Zodat de opbrengst van de bazaar of actiedag zal gegeven worden aan de kinderen, weeskinderen in Sorong. Basar akan diadakan tanggal 11 Oktober De 2020. bazaaractiviteit willen we houden op de zaterdag 11 oktober. Dan kita juga berdoa untuk Praise and Worship Night. En dan willen we ook niet vergeten, in dezelfde maand is er ook Praise and Worship avond. Yang kita adakan pada hari Sabtu tanggal 25 Oktober. En dat zullen we houden op de zaterdag 25 oktober. Demikianlah
pengumuman yang saya sampaikan kepada Tot zover de saudara. mededelingen dat ik aan u wilde doorgeven. Mari kita tutup. Kom, laten we sluiten in gebed. Terima kasih Tuhan We danken u, buat Heer, kesempatan yang indah voor untuk de kami mooie gelegenheid boleh mendengarkan firman. dat wij iets van uw woord hebben gehoord. Dan kami berdoa Roh Kudus tolong kami. En wij willen bidden dat uw geest, uw heilige geest Biarlah ons helpt. Engkau menuntun kami Wilt u ons verder helpen? untuk kami Leiden. menjadi orang-orang pembawa berita damai. En dat wij mensen mogen worden die steeds de vrede brengt of sticht. Dan berdamai dengan semua. En dat we vrede mogen hebben met alle mensen. Terima kasih. Wij danken u, Heer. Saudaraku, sekarang Broeders en waktunya. zusters, nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus En die Kristus. liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Roh En Kudus gemeenschap door zijn heilige geest. menyertai hidup saudara dan saya. Die is met u en met mij. Mulai hari ini, Vanaf vandaag besok, en morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus datang De kembali. Heere Jezus terug. Dalam nama Tuhan In Yesus de Kristus, naam van onze Heere Jezus kami Christus sudah berdoa hebben wij gebeden sambil mengucap syukur. met dankzegging. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Halleluja. Halleluja. Amen. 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 God zegen u allemaal. Tuhan Yesus memberkati. De Heere zegent u.